E ciao, ossa è in toc pi frect, perché stun in sesez i pi gugent ein davanti, no tie bel chod, ed oz sun co sen visita ter Peder, el scolda numnadamaing sia entira cha cun lagna, angal cun lagna. Ciao Peder. Hoi Elin. Allora, scu voi? Tip top, grazie per la visita. Gugent, te, ella para me dad esser freida. Ja, i mangia anche la lagna. Stuein ir ensemen a far si legna. Eh, fetg gugent. Ja, ven ensemen, allora muossa te che qual il canaster per ti spir cuntent. Quel ins fa quinto avant, ha? Ja. Sche lu Peder, coi ti plaz no ti te fas la lenna? Ja, ja, è meis plaz preferia. Allora, sco funcziunescha quei? Also quei vo circa suandontamaing, sche pigliain ün po ensemen quei che la cadagna. I vegn sil god a ter las plantas oder peglia our da quellas secas, c'è üna tera. Ma es per exaimpel co è è anc aint il Borkenkäfer, scu ch'ins Ja. di co, quellas rusnignas, quella era secha. Allura taglia ses in ün bloc da 70 centimeters. Che na lagna do ina lunghezza dobla. I dur 35 centimeters per metter aint in pigna. Allura piglia quests blocs pi grevs, uscheia che fenda cun quel martel per fender co, Ja. cun quel grond. Ja. Siva chergia si la maschina, vegn allura enfin co davant cha. A daventa co davent peglia allura a metter els sil buc co da l'agn chi poss razir se. Uschè el bagn posiziunò Ja. e schlischa betg enturn. A per far quella lavur co vaia la rezgia pitschna, quella chi vo cun electro, quella fo betg canera, toffa betg uscheia, per aint il god va la rezgia pi gronda, quella cun ple forza. Ad ussa saja mussar a te scu chi ch'el vo, però igl emprem da metter se anc tot ils utensils a schurmetg. Ja, ch'ins è sic, Che è necessari. La siertad è fitg importanta, degna. Soli. In bloc vessens, mettains a quel na co. A l'oter co giu mez, ha? Le be planta pecs, che bon. Possa possa trer or quellas chosas co, pi empernevel. A che co è un po ina si crer piuttost cun dus mans per taglier si la roma, per fender la roma. Quel fa stem, quel è bler pi stiglia la cha, quel è be ple uscheia da cogn, Ah, ja, scu quella co. Ja. Che vuol dir che stiast in cogn, schi fendla pi fitg. Stiast ina sicr pi stretga, scu quella co, fendla pi pac, aber la vo pi fons aint il lagn cun fender. Perché schi vain da fender roma alla lunga, allora peglia quella co, perché il lagn è fitg fitg dicr, a schi vi fender in bloc, allora peglia quella co cun cogn. Ad ussa per fender ti proxim pass tge pigliainsa? Pigliainsa quella co. Ok. Na! Ossa prest. Vez oss vez schon che le fandeida in zicalin co. Ah, la fessa neida pi gronda. Vez la fessa neida pi gronda co. Super stupend, ce l'empruainsa anche neda. Ossa varda, schi la ossa dessi la pussebladad, ti stos anc al vurdar, schi la tigna avonda. Sas, ossa stea saint uschè lu peglias el, volvas, sas? Ja, Ah. guarda chi. Che fiss ussa la varianta cun che la tigna. Ad allora vainsa Pudessas tuot, ha? far anche. Scu ins fenda che oss pi scort? E oz faschains il curs da fender. Also, il bloc vainsa mess silla tagliola, vurdand ch'el stetta se bagn, la part radonda as tegna cunter te. Che è important. Te vardas giu gl'emprem in bloc in zicalin e co d'enturn Roma, ne, scu co che per exaimpel Roms, ch'en creschì aint uschè. Ad oz fiss falò, stendschevas uschè a taglier. Te stos pruar scu ün toc turta. Tot siva quellas fessas co, scu quels radis da sulegl chi vesagna co. Da tucir uschè jegn, allura vol da part l'emprema eda. Et Jau, ossa has ple curasch. Ossa, oss fiss el bun. Sche Peder, co has la tia ploma da lenna, sai simplamaing metter se ella scu chi vi. E pluma gira bagn be che la croda giu siva. E quant dei tign allura quella lagna chi ti has co? Also que co tant ussa me per ün bun on, che co i va anturn cha circa per dus ons a se anche net usche per dus ons reserva. Gliez è schon ün'antira entira massa chi ti has co e quella lagna douvras ti in sesez angal per scaldar tia pegna scalencha lo in chesa. I dat però eir da quels chi han bler da ple lagna chi venden quella alura eir sia per exaimpel a pizzerias ni in butteia e ta precis uscheia in li giains nus ensemen a dar in chit. Wow! Ia, quei co è propi ün toc da ple lenna chi tar Peder. I sun uossa a Panaduz tar üna fabrica chi fo lenna dad arder. Quai è lenna chi'ns so dovrar alura per scaldar. Passa 15.000 tonnas fon els co ad on. Quai èn dapli che 600 camiuns plain lenna. Ed enfin chi la lenna è pronta uscheia di best, enfin ch'ins po arder ella, scu chi che funcziunescha pass per pass ans declera ussa in expert. Ciao Lukas. Hoi, willkommen. Merci. Von wo kommt das ganze Holz her? Ja, wir fällen das leider nicht mehr selber. Das heisst, wir müssen es anliefern lassen mit dem Lastwagen. Und wir würden gerne mehr von der Region nehmen, aber wir verarbeiten hauptsächlich Buchenholz, weil es das beste Brennholz ist. Und das heisst, wir müssen auf Schweizer Holz aus Kantonen wie Zürich, Bern oder aus dem Belgien zurückgreifen. Il camion è weg, es ist alles abgeladen auf dem Förderband. Was passiert jetzt? Jetzt kann unser Spalter kann das Förderband bedienen und das Rundholz reinholen in die Halle und dort wird es dann gesägt und gespalten. Das ist unser Hauptprozess für die Produktion eigentlich. Wollen wir mal schauen? Ja, gerne. Strucs chi s'ainten la gronda halla ei nunditg da tut. Das ist der Sagenkanal. Der wird jetzt hier vorgestoßen und vorne in die gewünschte Länge gesägt. Tut tenor pegna po ins co rezger pi gronda ni pi pitschna tocca, però pil solit enturn 33 centimeters. Siva voglian avant il fender. Quellas enormas maschinas han aint mecta grondas zicrs. Sumigliaintas a quellas da Peder, angal in toc pi grondas. Enfin in di stonnas ad oura rivan quellas da fender. La lenna è uossa razzeda e fandeida, ins pudess pensar ch'ella è uossa pronta per arder, ma Aber weil es jetzt noch nass ist, müssen wir es zuerst zudecken und mit dem Lastwagen auf Ems in die Trocknung fahren. A Domat vegn la allossieida cun la caleira dall'ovra da scaldar. Quei surpeglia ina schort grond favogn cun passa 80 grads. Siva da circa in'emda turna anavos a Panaduz. Ussa è la madema lenna pi leva. Or da 15 dat il diesch tonnas. Ella ha damai pers in terz da sia peisa. Und jetzt, was passiert als nächstes, jetzt, was trocken ist? Ja, jetzt haben wir es hier abgeladen in unserem Bunker und als nächstes können unsere Mitarbeiter mit dem Pneulader das in den Trichter füllen. Dort drinnen trölt es so lange umeinander, bis es kein Feinanteil, das heisst Rindenstückchen und Staub mehr dran hat. Und dann in der Verpackung dann weiterverarbeitet. Gut, dann gehen wir mal schauen, wie es verpackt wird. Sin quellas grondas palettas vegnan ussa pachetadas enturn 450 kilos lenna. Boah, schon anc impressiunont. In meter sin in meter sin in meter, damai in meter cubic. Quei è in schinumnò ster. Sper la varianta gronda cun ina massa lenna dat tier quellas chistas ün puogn pi pitschnas ch'ins sa eir cumprar en butteglia. Lukas, wer kauft denn das Holz? Es kaufen viele Privatkunden, die jetzt nicht gerade eine riesige Menge an Holz brauchen, die vielleicht vier, fünf Mal im Winter die Schmine anführen. Das ist bei uns oder im Laden erhältlich und wir haben auch viele Pizzerien, die das wollen, die eine handliche Menge Brennholz wollen, um gut lagern können und es sieht auch noch schön aus mit dieser Schachtel. Un grazie Lukas. Danke auch. I per ussa cun uschè ina chista setter peder forza soll duvrar anche un po lenna. Fiziva. Hallo Elin. Io pigli cun anche un po fo. Forza Ja. yeah. vainsa duvrar che. Ja, che è super, che scolda stupend. Arriva mez aint ün zichel pegn sotaint. Ok, co. Mettains anche aint ün po da qualcosa oura vi che tigna no bler. Ter plegn arda, stains anc sper serrar in isch. Schia. Ma il zurplegn se steida. Quel arda be dretg. Ma che dovrien sesez tot per chi peglia endretg fi? Entschevinza cul lenn. Perquei sa insumma dar in fiug, drovi caussas cun avunda carbun. Carbun ei in element chemic ch'ei ella natira. Bia carbun anfl'ins per exempel en lenn, en ieli ni en cotgla. Sper il carbun drovi il secund element chemic, il gas oxigen che part da noss'aria. E lu drovi aunc ina tiarza caussa, energia per dar fiug. Prend'ins oz lenna schetga, vitier ei oxigen che ei ell'aria e tegn vitier in sul prin, entscheivi a bargiar. All'entschatta mo ina pintga flomma. Al fiug ei atgnamein ina reacziun chemica, nua ch'il lenn reagescha cugl oxigen. Entras la calira brattan la lenna d'oxigen ora electrons. Quei ein fetg fetg pigns elements. Cun brattar ora electrons datti lu glisch e calira. A quella calira s'empo lu che aunc dapli da lenn peia fiug. La flomma crescha, ei dat dapli calira ed aschia aunc dapli che brigia. Bein, nus vein ussa impegna la lenna, nus vein zurplegn, ti ardan sesez, allura mancha angal pli l'aria. Ja. Sco saveins dar quella vetiers? Se dervins igl emprem mintgamei, a giu sot tirains il battun per chi possan ir aint l'aria fres-cha. Da sot ensè, stupend. Ussa arda il pi propa endretg, la pegna vegn a surgiu, dubite. Ja. Un grazie fitg, ci nos vain da stenic spera sur per te, per ti. M'ha fatg plaschair, grazie. Vus. Sto interessant, a vosoters anche una bella sera ed fin la prossima. Ciao. Ciao. Ciao.